lvgà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni nø v́mmaq nvtshì nár nv̀mlat lvbán nár vbìni svng gùng bǿshá. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 7 tut 7 ciq kèní 12 ciq vdùng taq kèní íe. Jø̀m mòngkà ciq vzv̀ng rø̀shìlv́m waí. Kadø wa vjú røtlv́m èrøtnøng wekvt namaq svng èzí daqnønge. Èlánøng wekvt lá èlún daqnønge. Nàkoknøng wekvt namaq svng ètána daqnønge. Kadø íe wani røt gǿí nø lú nòe. Láò gǿí gø lá lú nòe. Vkokngò gǿ svng gø tána daqòe. Nvtcè zidòng røt ra ke lóng èzínøng we namaq kagǿ èv̀lnøng ma? Ngà røt ra ke ang svng bø̀ èzínønge ma? Vsvng mvgv́mrì namaqí dang nvtcèrì kaq gv̀mpaq shvlá zí èshánøng kèní nø muqlàng taqlvp vl pè namaq nvpèí nø ang kaq røt rarì svng wemvdv̀mø téwa mvzv́n gv̀mpaq shvlárì zí mvsháò ni ma? Wervtnø vsvngí namaq svng kadø wáalv́m èshòngnøng nìnø namaqí gø angmaq svng wedø tiqdvchá èwáanøng. Pwálv́m wani yalòng nø dvrá lòng nvng kàshvtutshú kàrurì taq shvngøt we mvshǿl shvni íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèniò Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Gvray svng í nø nøngmaqò vjú røtkarì svng táà nø nøngmaq zǿmda ngì lòng svng nàtv́nāì dang shvlá wacè røtnímshìlv́m lá lúnlv́m vkok mvnlv́m rvt nøngmaq kaq svng Vkàngpè Yesuí nø akvt dø dèká mìe. Vrá nø kàshvbóng taqkèní gø shèngøt nìe. Rvgaq tø̀m nvng cing we angpè angmè maqí dang angdèò angcǿ angcèrì kaq svng gv̀mpaq shvlá zí lún nìnø muqlàng taqlvp vl pè Gvrayí nø wemvdv̀m téwa nøngmaq dvpvt dvgǿalv́m shvmv́nalv́m v̄le wa lòng svng akvt dø Vkàngpè Yesuí shóngnøt kèní dèká mìe. Shèngøt nìe. Nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taq yalòng mòngkà nø vjú røt we taq kv́mrà lòng nvng døngngv̀ng lòngò mvdø̀ng vchak lòng svng vpø̄shì lúnlv́m rvt dvta nòe. Vrá nø nøngmaq taq dvløt gvzv̀m lòng mø̀íni bǿn mvdaq dø írì nøtbùm nøt dvshalv́mrì vhǿmshì ra dvgvp Gvray svng í nø nøngmaq kaq svng tvrà shøl nø tuqbùm dvbvnge wa lòng svng ká mì nø vlǿmshaqìe. Nøngmaqò lvpat nvng tiqdá vsvngrì kaq svng gø shvla dø vjú zí lún lòng svng vshò nøtní lá we gùn dvtøp cv́n dvgøm mvyǿ we nøt døngman lòngò ang mvtúrì svng lá nø vtō lúnlv́m dvpvt shèdǿ mì we ègoì we mòngkà gø íe. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq nøngmaq taq zǿmda ngì we døngman lòng nvng jejú ìshøtrì svng Gvray shvrúng we vdùng taq lá lún nø oqà wá lúnlv́m kv́mnøtní røtnǿm tvleshì laq lú ni. Shvngbeí Gvray ìshøt Gvray mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Pàgø mø̀ng we ngà svng a ngì èshúnge, kadvgvp gø mègwvr a ngì ngà èroge, vlø̀mrà mvvl we shìlv́m kèní èchv́nge. Wurgáng døng taq shóng nø shvkse a ngì dvtaq we, ngà mvdv̀m taq kø̀mzøp we nø a ngò jejú wa, ngàí lún bvngà, Gvray shóng nø jejú rì lá lún bvngà. Kàngpè a nø o mvdv̀m, kø̀mkøp shø̀ng nø tøp rvngà, vle ngò we ngà svng nà rok ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe lún bǿngà. Kàngpè Anà ó mvdv́ng kø̀mkøpshø̀ng nø tuq rv́ngà vlē ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀nlv́m íe. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Dvgaq tiq gø màvl ngà ó lvpat taq shvlaq tvng nø kàngpè nà wa. Ye, èzø̀m èlv́ng ngà nà èshung èwv̀mshì dø ngà gùng køp shvngbe vpshø̀nge. Kàngpè Anà ó mvdv́ng kø̀mkøpshø̀ng nø tuq rv́ngà vlē ngò we ngà svng nà roq ngà ngà. Lvpat tvrà shvngbe kàngpè nø nvng wa cv̀nlv́m íe. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Kayv́ng svng gø kàngpè nà nvng wa. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m zìlvng rérì nvng cing we nònggùn zi dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø kùngà vnǿn we vdòng kèní nònggùn kv́ng we wa we kà vgo taqkèní tāshìlv́m wàí. Vsvng wa we nø nònggùn kùngà kv́ng mvyǿ we vsvng rì wani íe. Kùngà vnǿne, cǿm vnǿne wa lòng svng kagǿ gø mvshóng wv́mshì we vsvng rì wani í longe. Wervt yalòng nø vsvng rìò vtóng laqyà tiq lòng ku ni íe. Kùngà kv́ng we nø vsvng rì mvdv̀mø gø dvgùng vl we íe. Welòng nø chapdvp taqø rvtø̀ yv̀nggùng pv̀nyv̀n v́l lún shvlae wa lv́nshì we ínìgø dvgá tiq tvrà ku vlíng vpo long we íe. Vsvng rì mv́r taq nø kùngà v̄le wa lv́nshì dø gvzà ni nøt mvcø̀n mòngzø̀l dø lv́nshì we ínìgø vsvng rì taqkèní mvyv́ng lúnshì we dòng nøt mvcø̀n tiqtong taq nø vsháí we tvrà rì vl long we gø íe. Satan pèí gø wedø í we tvrà kèní dvløt gvzv̀m we íe. Ang taqkèní mvbǿn daq we tvrà rì kèní èlì nìnø dvløt gvzv̀m we íe. Shvngbe svng vsvng í wá dv́ng lúnshìe wa ku yv́ng dvzv́r cíngsha vlé dvzv́r we íe. Wervt vdè góng vdè kadvgvp gø vchángshì rà we nø vdè góng dòng nøt mvcø̀n taq bø̀n we kùngà vnǿn we tvrà rì svng døngman dø jò we tvrà ku vdè góng vdè vchángshì lúnlv́m tvrà íe. Vsvng wa we kagǿ taq ínìgø angmaq vdèò lvpat taq vkǿn nø vshøp we màshvla we shvrà tiqdang dangcè wa we nø wedøni vl long we íe. Welòng svng vlē mvlú nò we vsvng rì wa íshàe. Téwa welòng kùngà vnǿn we màshvla we dang svng màshì sháì we nvng kadvgvp gø màvtánshàì we íe. Vdè góng vdè gø wedø í we dang svng màshàì nø dvcøp shvnvpshìlv́m tvlē dvgálap svng mv̀ng nøt gv́lshàì we íe. Wervt vdè nònggùn kùngà vnǿn we tvrà kèní kùngà nònggùn kv́ng we lòng svng vtoshì lúnlv́m dvpvt rvt vdèò kùngà vnǿn we tvrà rì svng mvmashì nø vchànglv́m vchak we íe. Téwa nø vdè góng vdè svng mashì mvdaq we íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ gø wedø í we kùngà vnǿn we tvrà rì taq tubùm dvbvngaké shvla we íe. Màshvla we vdè dvpvt shagóng nøt mvcø̀n kùngà vnǿn dvzv́r we nøt mvcø̀n laqyà rì nø vdè tiq gǿ taqkèní wa dvshérshì dvcøpshì rà long we gø íe. Wedø kùngà vnǿn we tvrà rì svng shadømshì we yv́ngkèní dvcøp shvnvp èlú nò we nø téwa kùngà kv́ng we tvrà svng vtoshì shvla we íe. Vdèò toní nøt mvcø̀n laqyà rì kèní shvngshvng wa èvl we nvng vdè góng vdè cíngshashì we yv́ng kèní wa vdè lvpat tvrà svng gø vlíng vpo lún we íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Mòngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Lvmne mvyurvng tùng lvngcha vrvm taq vnvm wvtøng nvng shøngshi vpvn bøng ìshøt zøng mong nøngmaq o bvdau mong íe. Rvtø lvngcha vrvm taq kvn yung mvdoq mong shvngá dv́nzø̀ng nø vnvm vtvng mong gvray gvnpà ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø̀r ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Svngø bv̀nggøng yoshì nø kagø vrø̀m mong tiqcé rvmèrì dvbø hashì tiqtàrcèrì shvngø rò vnvp mong íe. Shepø lòngshing mora nvng mvløng shvngrì pø̀ng tø̀wv̄n shìgùng rì vnvp vtv̄n mong gvray gønpà ngø̀r byo we bvdau mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø̀r ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø̀r ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong.